Iya, Alex ku mba zu katjingisiwa. Okatjo katenga kapukiro. Alex ku mba zu katjingisiwa. Matjari ma yandjere. Wanda mautuka omoukoto. Epukiro ra tomoka tjaikeme kukemwe. Ma tarere movikamera. Ma tja ma tarere motuwautu twa haitwa. Jersey number 17. Alex ku mba zu katjingisiwa. Okatjo ke tja verika mongoma ke kuvetwa. Omuatje omuṱiṱi ngu ma harisa omanyandero omawa motja ya mongwa. Wa kambura omeziriri ayehe. Wa toora okatjo ketjavari kamongwa. Ma munika ongamburiro mu ye omuini. Omuhingo mbu ma ondjo ozombaze mehi, ma tja u nongamburiro mu ye omuini kutja ma ke hiti katjo. Wa aruka omunda. Wa enda ma utuka. Kapata, mba tja ma munika ongamburiro mu ye omuini. Uvari kuke. Tji mba zarere otjikaiva. Okutja Mbara mba zara otjikaiva. Oyo ini ri pi? Ondji ini ngwi kakurandwa ngo. Ondjo. Mutu ndjo Subway, poo ovikwaye mbi ri mba. Tu rye. Oh. Anything hot? Shoo, touchdown in Birmingham, and then the weather is so disappointing. The weather in Birmingham, maku roko, me tira ombura. Ngamwa mbu mba pumbwi nu, tji mba heruka mbo kutja handje mba nyote, mba nyote me tja nai. Mara toho handje kai na tja. We gotta do what we came here for. Ami nee tje kavloga nai mara ami mbe me tira ombura uriri. U tjite ko online. Me vlog ovandu. Ombura mutu kai na kukotoka uriri, ami hi na kuvanga okutoora. Hi na kuvanga okutoora ohika uriri. Me kahita muna mbo oveni mbo. Moro mu ri nawa, mwe ya kovimbere. Mukaketori. Ami nu mba hakaene kuna mukaketori o life life. Engo. Weke twa hakaene korukupo rwa katjikwatjike. Kore. Aka life nai nambano me vlog. Me vlog. Munyande otjimbere. U nyanda mospana iṋe? Motjinene. Mofluff. Mwa taarwa poo mwa taarwa? Mara mofluff. Mwa kondjisa? Okay. Otjikando tjarwe mamu ye okukondjisa rukwao? Oh, mamu ye okutara ekopi. Okay. Good. Hey. Ongwaye tji mo tjiti ehi ka? Ngu ma tjiti ehi ke nene nyama, uriri wa tjiti ehi kopuwo. Tare now. Kore, mu ri nawa? Nawa. Kumba za rombanda ndji mai toora ombepo. Oh, ngunda tu yarisa mo live. Mu ri nawa? Mbwae, tjiri, tjiri kavi. Fokasa kotjimbere noho. Otjoho, muatje! Kavi, indjo mbi punde kuna Ndavita to, me vloga. Okay. Yara punda inga Ndavita. Tanauka tjinga Ndavita. Subscribe, share, comment. Maku subscribe, share. Guys, I'm currently vlogging. This is a vlog. Londoners, amu rihore karika kavishati. Guys, it's so cold, but we decided to be outside. Baby Ranu has nothing on us. Hey, jersey number 10. Okay. Grote, Karubanda. Yara uri Brazil. So guys, we are just here, we are chilled. Yore, vandu vavatupuka vanhu. Yore upi apo? Yore upi apo? Yore, yore, ona oruvara rwe. Eh? Yore ndjo. Yore wa kare kuno oruvara rwe. It's so cold, but we decided to be outside. Kita penda. Kaferandu, kana shakati. Uncle Selo, makatu sala. Arrive. Coach Nikki, Team Army News. Me ku vlogera ovina. Yora ke nyani me vlog ami katamo tji me katara okavitjonga. Undja meya. It's cold, but we decided to be outside. We are outside. We are outside. Omundu wandje ngo u ri moviungura, ma tjiti o live. Tatje kwe kuhaama nu. In 2 years time. Mbi notjiṋa tji me undjire ko uriri. Kakuhaama omungandjo. Kavi kare no benefit yako ngo. Korusenina ngavi kare no benefit. Yore ya life, ouṋe ngwi nai nambano. Koleka Ruben Kavari. U nyanda mospana iṋe? Owa Mungwa mospana iṋe, mara mospana, mo sapota nai? Okay. All right. Okay. All right. Good. Thank you korusuvero. Ngwi wa i, wa kahinga, ii, wa Mungwa, wa kahinga kepo. Mutu wa katja ma kapaha ovikurya katjatji. Okakarara. Eto, otjo, upi? O, ya panyarere rukuru tji wa heruka moviti he. Mbuti, mbuti. Wa zu kutjini? Okutja noho mwa heruka koviti runo. Okay. Weke? Mo munika nawa mundu wandje. Hapo. Eṱe twe ya mbo. Ouṋe ngo omuwa ngwi? Chantal Uyamba. Okay. Mo munika nawa. Otja. Ravaera po korumwe. Tournament ndji ri kekamina ovandu ovengi oiṋe? Ondji. Ondji. Mbe ya mbo. Hello for you. Ii, wa zara ongutji. Ii, ami mbi tara mara hi mu ye nare mundu mba zembi. Otja tjikwaye? Yes. Epanga randje ko Facebook anu. Yes. NJ? Hoe gaan dit met jou, mevrou? Tja, me ovivara mavi hanika nu. Matu tja otja tjinoko. Otja tjinoko. Hi tu ya mbara to. LV. Hoe gaan dit met jou, LV? LV? Tjikwaye? Wa zu koresevate iṋe? Okombomi, ondjandja tara kutja mu nohange. Okay. Nawa kore. Ka live, me vlog o YouTube. Me keriheka kovandu va Mungwa ngwe ku me karekotera, mba va rara. Imbo po hubbly uriri kape na musiki. O hubbly ndji hi na musiki nu wa vi. Matu karora rora okuriheka ku imba va Mungwa. Ndavita punda spana itare, o kara moruna uriri. Me vloga. Ondo. Kamwi tji hakaene. Kamwi tji hakaene. Mo tara munda uṋe mbuti mbuti ngave hakaenene mba. Arikana omundu wandje. Ngave ondo. Iya, ozondo. Arikana mundu wandje. Ai. Ii, mundu wandje, arikana nai. Muatje, ovandu mbe he riheke komusiki wa ongwaye, mamu vanga okurirandwa. Ii, mundu wandje. Omongwa. Okamatapati. Oh. Epukiro. Eh? Halo, halo. Ingo kupi? Mongwa. Oh. Kana mu tjiti omongwa mundala na riheke komusiki weṋu na eṋe. Avihe ngavi kaendere pamwe. Ve ya mbo, momuhara uriri. Mu tanauka ovikwaye, line ari kaza ko. Ai. Line lengo me ritjiti noho. Munene. Lengo. Karipata. Mbwae David ma tjiti nawa man. Amu zu kOmongua, amu tjiti o dull moment ndja sana ngo. Mbi tokuwora Omongua momundu wa Mukuru. Ii, arikana na ya upokere. Ii, arikana. Punda porumwe nu. Oh. Kango radio. Ka live nai. O video uriri. Ke, omuatje omunene. Mave ndji. Okakwaye ku munu pi? Okamarula, make ku tjiti vi? Kutji yora porumwe. Yora rukwao porumwe. Woo! Indjo! Me kariwa endo pata ndjo, me katjita povikando vivari. Ouṋe ngu tjita nao ngo? Randa. No, opo tjimba, opo tjimuinyo, opo tjimuinyo. Opako. Epukiro, we. Mara emo utona mepako mbo. Mu ri nawa, aye ka mepako mbo. Bana maruva vera vina. Wa mundu wandje, mu ri nawa muhemba? Muatje ongoze me ndji raere kutja ya papa, ya papa me zeva katjikwaye. Me vlog uriri. Me vanga okuvlog ovanatje mbe. Ngunda mbi tarere. Ya papa tjinene. Isa ko ozominute rukwao mbi kotoke. Isa ko ozombane. Kuva yo. Vakwetu. Kuva yo. Kora. Mbwa ove tjiri. Mwe ndji zemburuka. Yore okuza kondrimi yo. Mbwa ine, ami tjiri mbe ku zemburuka me feel like I can't believe it. Katuwo. Ai, mbwa, vakwetu, omundu wandje Kora, no. Itwa kambo mba zuva kutja wa kauta ouporise poo ousorondate nu. Kwambo we so ya ko UK. Mbwa, nu u ri kumwe tjimuna tji wa ri uriri nu. Mbwa, omundu wandje, oclassmate yandje. Mo fula vi? Wa poro. Oh, kotjisaneko musi omusiki omena kutja oyo ya tjiti nao ndjo yeṋu. Ovingi ri kosala. Ondo! Mwa tjerika nee, mwa hapa vi riheka komusika. Ami mbe kwe kukupaha. Ondo! Sorry, not really. Ii, mundu wandje Tehiro Muhona. Oroli kembo. Kwa peho omusikiro, riki u punde, rikana. Kutja vi, ospana mwe i tjita vi o Team Zebra? Haṋe kana kata ngu mo tamuna ove, omerizirira ngo woye mo Team Zebra, wa yandja effort ya kutja ospana ya. Ovanyande mwa randisa ko omapukiro novyombinde. Imandje nokuyandja omunyande kOkondjatu. Ongwaye nao okuza kOsopa okuyenda kOkondjatu? Tjangongo, kora. Mo fula vi? Erero hi na mba ri povitjitwa mara mba ri pekende nu. Posi ya ena roye ra pitire nawa toho, I'm so proud of you. Kwa ra kutja Tjangongo ma kondjisa. Most people, they were happy about your yesterday performance. So to say, keep up the good work. No? Keep up. Keep pushing, right? Yeah. Skora pangepi? Omundu wandje ngwi noho wa heruka ngo oundwaina. Kuva ngo oundwaina kukandu kemwe kanyoko. Mbe ke munu mba. Me ku nangisire. Hikumane. Ni kweparika ne tjiwaṋa. Owami Doctor Kamusizi wa Fly Radio. Mbi ri mba mokoto wambe mbinga matja engendo tjiri tja varuhongora. U ri mba u ri po final pokati kotjira tja Ondapi ya Maheke, otjira tja Mongwa matja kare kuno otjira tja Pukiro. Otjiwaṋa nga tji ye, nga tji rauke arikana. Otjira tja Pukiro matji mika wa tjinene tji ri momuzaro omungirine. Ngunda otjira tja Mongwa tji ri momuzaro omungara. Ku tji yukirwa. Mari rire ehore pamwe tjinene. Otjiwaṋa noho tja nawa tjinene va yandja oruvara. Iya, mai munika nao uriri toho. Me kambura ehore ndi mutu mari sukuta mutu kutja omohinga yondano nao poo mondano. Poo ko novanyande mbu mo tjiwa mEpukiro poo mOmongwa, mama tji mwa tji munika vi? Ospana ya pikwa vi? Otjira tja Pukiro matji mika nawa tjinene, tji nomukambure wa Hime Hangero, tji na Mac Brother Jari Javera, Orive Pahengari, Alapa Vihembai, Otena Kuhanga, mu na omunyande Oneima Tjahuha, Kanene Korupanda, wa ruṋe rukwao Otjuuno Hange, Ofalkao Mundjwa, ya, Epukiro, ya, Oslem Kata Kayovi, avehe mbo nave ri mosta Epukiro. Okay. Komuramba wa tjinene. Omongwa, katjinene. Ya, komuramba wa Mongwa. Ya, tjira Mongwa toho, tji nona tjiuṱiṱi uriri mau yende. Mokati ka mu na Mboka Papama, mu na Santos Kavara, ohautenga na ya tamunwa, mu na Michael Kavendji, mu na Vino Tjihumino, avehe mbo nave ri mosta Mongwa nao. Ya. Mu na David noho Kena Ruzo, novakwao avehe mbo nave ri mosta Mongwa, airike ho kuturisa otutu, wa ningi katjiwanyo. Ndangi tjinene. Mosta ndja Pukiro, omukuturisa otutu, Kaira Murangi. Ndangi tjinene. Ya, ngavi kare pekende mbo uriri. Okay. Ndangi tjinene, Doctor Kamuzuvise, nawo nao, okutuherura petambo. Ya, ya. Ya. Ami nu. Kamuvete. Okambamiso oviṋa mbi tjinene nomasa. Tji tu ri mba nai, makara. Ri mba nai toho motjiuru tja omupuratene wandje. Ri mba, ri mba. Oviṋa mavi munika nawa, oyo Selina. Otjo mai nyamuka kendo, musuvi wa rotoko mure, tiendo tiri, na mari toto pa omupuratene wandje. Ovandu kave zu ve ri komuramba wa Pateru. Ovandu kave zu ve ri korofande ndjo Kapape Tjeke, keiro ve tji pinda koro tjo va utwa. Ndino to teriro. Ndino to teriro, mupuratene wandje. Matu undju. Matu undju. Kuta matu undju rukuru. Matu undju rukuru kuta. Matu undju. Ehore mbaenala. Tjino munyande ngwi, ndize pahenda lyo mukambure ngwi, ma ngero ngo pale. Tjikaroro munyande ngwi. Otjo tjo. Otjo tjo. Me upe nawa Pikaru. Me upe nawa mwana wa vanyande. Me upe nawa Tjakara wa Peta. Me upe nawa mupuratene wandje. Tjira tja Mokotjo tjo wa Mutjimunu. Tjino ovanyandwa ovaṱiṱi, wopokorya veze ovanyandwa ovaṱiṱi. Tjino ovangombe mave pandjara movetu. Twa eta ozongombe mba uriri mave pandjara, vo keze va za koukotwa Scotland. Mena kutja orukupo ndu va ruingi. Omuano warwe. Otjira tja Mongwa. Tjino ovanyandwa ovaṱiṱi tji ya kofainela. Ore serira mokoto tjiuru tjinene tja Birmingham. Otjo nu. Tjiri omuzaro mukara nokaburuka okazozu. Nokausino ukara. Masi ulikana watje riro ngera. Nomukuturize wa Livi Katjiuanjo. Omongana ese wepo oviṋa avihe nu. Tjino vakambwa va pandjara. Ovandu ve ura. Va zu kuza minda munda na munda, va zu ve ya, va vaza. Ombo. Okay. Mara ve upete hura liye ngo muna muna kurukuko ndioji. Otjapukire kunde. Tete na kuhanga. Otjapukire kunde. Omongwa ya toorere mbo. Mba Mongwa. Michael. Ai, Michael wapi? Owa Mongwa. Michael Kavendji, Omongwa. Hapo Mongwa yu. Jersey number 10. Omongwa mai kumbu kutja Katjiyande. Kai nomasa. Kai nokuvaza kopale. Omukambure kuri ime. Wa toorere mbo. Rive pahengari. Raya rive pahengari, otjapukiro. Ya kotoka otja Mongwa, ya kotoka notjimbere rukwao mokati korupare. Epukiro ra tjarere mbo kanene korupanda. Tja kotoka munda mwi, Alex Kubaruka tjingi otjapukiro. Ovandjaruvara mave hiti motjitjandja va pukiro. Ovandjaruvara va pukiro va handja ombere ovengi motjitjandja. Ombu mave hiti motjitjandja. Ovaṱiṱi motjitjandja va hiti morupare. Ina kuyoyo mbe sana ngombiri ovikena. Omakweye vari. Mwatja ye. Omakweye vari mai uso kumbwa iyo. Otjapukiro. Ehore mba ri po enamuinyo korupuiko. Ovaisane mbo ve vari mba. Ovaisane wetemba, tara emwe. Raka, wangombe. Omo, omukambura pari. Omukambura Omongwa pari. Tjiri tjiri Omongwa. Kanai karara. Amu requesta arikana o live mba uriri. Amu requesta uriri, amu rondo, vatu kupe ehore. Tarere mba uriri. Akwetu Omongwa. Kuri kapota mo, me bra jali javera. Ngunda epukiro. Michael. Tjuna. Ngunda epukiro. Hande okombomi. Ngunda epukiro uriri. Sasha iwa pokati mbo. Ngunda epukiro uriri. Tare. Omuisane ngunda wa kai. Ovandu va kurama navi mba. Ovandu va kurama navi mba. Ami mba yakira kutja Ovandjaruvara va pukiro mave hiti motjitjandja. Omuisane wa purukutire mo flag makandje. Kano ya vape kaende ovitjena. Ale! Otjiṋa tji mba munu. Alex Akumbazu katjikisiwa, jersey number 5. Epukiro ri nondjiviro okukapita Omongwa uriri. Ondjiviro, ondjira ningi uriri. Omongwa ondji notjimbere toho, andae kutja epukiro ri nondjiviro. Epungwa andae upale kai nokukonda munda muna nosenda. Kuva yo katuwo. Akuva yo wa nyanda rukuru otjimbere okuza konḓiri mi ya ri o classmate yandje. Ami otjiṋa tji mbe munu motjiṋa tja Mongwa, tja raerwa kutja tji kondo orupare munda mbwina. Nga tji yandere pokati korupare tji vetere kokure uriri. Katjiṋa okukonda ohalfa ndjo yorupare. Katjiperi, amu wozisiwa, amu pukisiwa. Mena rokutja mamu tarere. Mena rokutja vi. Mba tja vi ovaisane mba mamu tjitasana avihe. Ovo toroka nao. Tji me ya okutara, tji me ya okutara osapukiro. Ondjiri. Ongombe ya Karya. Tjiri, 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 osapukiro ongombe ya Karya. Rapota ndjo. Pepe wa kaenda. Kulika posambo. Mepurata lijeve rohambo notumba ilaka ene. Tetena kwa kabasa kako zimbere pora. Amba na zimbere kabisa. Makera. Rea komandero. Randa. Rande, orendi tji matu ri munu. Oupende u na ovihuro. Otjira tja Mongwa tji ri uriri. Otjira tja Pukiro tji ri uriri. Mau yetwa pokati posenda to, matu mu pe orupika uriri. Ngunda mave suva. Imba, indjomba. Aye. Indjomba, ai, mba, Shanda. We, me tira. Ai, matu rikota. Ai, oina vai pita ola, matu rikota. No problem, pita meflaga, embwese mba pita meflaga. Me tira. Ni wa horeke ni omundu ngu ma vete ke na kumunika. Okipa kai na kumunika tji mai kambura. Omongwa tja twa mo. Kapena okatenga ka hiti moukoto. Kamongwa. Omongwa tja hitisa. Okapelendi ka katenga ka hiti. Iya, ka vetwa omunyande ngwa zara onomboro 18. Ondepi Kaukwetu. Opepi Kaukwetu. Opepi Kaukwetu katjo. Dankie tjinene. O Fly Radio pu i ri, mai tu ṱunu tjamwa tjiṋa tji twa zunda katjo. Iya. Alex Kumbazu Katjingisiwa. Okatjo katenga ka Pukiro. Alex Kumbazu Katjingisiwa. Matjare mayandjere. Wanda mautuka omoukoto. Epukiro ra tomoka tjaikeme kukemwe. Ma tarere movikamera. Ma tja ma tarere motuwatu twa haitwa. Jersey number 17. Alex Kumbazu Katjingisiwa. Okatjo ketjavari ka Mongwa make kuvetwa. Omuatje omuṱiṱi ngu ma harisa omanyandero omawa mosa ya Mongwa. Wa kambura omeziriri ayehe. Wa toora okatjo ketjavari ka Mongwa. Ma munika ongamburiro mu ye omuini. Omuhingo mbu ma ondjo ozombaze mehi, ma tja u nongamburiro mu ye omuini kutja make hiti katjo. Wa yaruka omunda. Wa enda ma utuka. Kapata, mba tja ma munika ongamburiro mu ye omuini. Uvari kukemwe katjo. Okatjo ketjavari ka Mongwa ka hiti. Epukiro katenga ka hiti. Tji pa kamburwa kutja opoumba, Kanene wa kambura. Ngunda rukuru. Kanene wa yaruka moukoto otuwo. Omuzandu wa korupanda, ma tja mbi kambure, wa kambura make ku hime. Hangero katjo, okatjo ketjavari ka Pukiro. Oketjavari ka Mongwa ka hiti, ngunda rukuru. Oh, ngunda rukuru. Okatjo ketjavari ka Pukiro. Matu tare make tjiti vi katjo. Omunyande omunene. Wa pata. Ouyatja uvari kuvari. Uvari wa Mongwa wa hiti. Uvari wa Pukiro wa hiti. Omunyande wa Mongwa ngo. Isana ngo uṋe? Omaekela Kavendji. Kavendji. Omaekela Kavendji. Jersey number 15. Maekela. Ma vete okatjo ketjatatu ka Mongwa. Omongwa i nozongombe mbari, Epukiro ri nozongombe mbari. Okatjo ketjatatu ka Mongwa katjo. Okatjo ketjatatu ka Mongwa. Michael. Ozongombe mbari ku mbari, o Michael Kavendji katjo. Omundu okarumbu. Michael Kavendji. Kanene korupanda wa hiti motuho katjo. Okuza kEpukiro. Katjivikwa tuvari. O Fly Radio pu i ri. Ai, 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 ai. Oumba we ya. Oumba we ya. Wa pata. Omongwa okatjo ketjatatu ke ya hitisa. Omongwa okatjo ketjatatu ke ya hitisa. Onyanda rukuru otjimbere. Nango. Okatjo ketjatatu. Ovandu kave niwe kEpukiro. Okatjo ketjatatu ka Pukiro. Jersey number 10. Okatjo ketjatatu ka Pukiro. Omongwa i nozongombe ndatu. Epukiro ri nozongombe mbari. Okatjo ketjatatu ka Pukiro. Oketjatatu ka Pukiro katjo. Ovandu kEpukiro mave kumbu kutja Otjimanangombe tjiwelewele tji mbo tu rituna. Ve vanga pi Tjonga? Ve vanga pi Tjonga? Tara. Ya hiti. Make ha kukambura. Wa hitisa ve vanga pi Tjonga. Omunyande Mukuru wosa ya Pukiro. Omunyande ngeiwe movira otukondwa twokozombanda. Ve vanga pi Tjonga? Ozongombe 3 ku 3. Omongwa i nouyatja utatu. Epukiro ri nouyatja utatu. Purika pozambo. Wa sekama. Okeyatjo ketjaine ka Mongwa. Kanene ma tja indjo. Kanene korupanda ma tja purika pozambo indjo. Wa ri pi mbe ku undjurure? Make sure mamu mu tjiwa nawa omuatje wokansela ngu ri Ambrose Tjipuku Kandji. We ya okukambura omake okipa katjo. Ma tja eta mbi vatere Omongwa. Okatjo ketjaine ka Mongwa. Ma tara kutja purika pozambo me ke tjiti vi katjo. Omuyere werapi, wa yera erapi ngunda wa tizire meyuru. Otjira tja Mongwa matji tjendje ovakambure katjo. Matu undju otjira tja Mongwa matji tjendje ovakambure. Omukambure nge ri pomakuza kako uriri. Ke na kuyenena katjo. McJory wa kambura. Kambura kapimbwa. Kapimbwa ke na. Wa kaenda, purika pozambo. Omoukoto. Purika pozambo. Okatjo ketjaine ka Mongwa. Ke ri moukoto. Onomora 8, purika pozambo. Raymond Mazukongo ya Tjorukoro kovinyuru. Wa sekama manga okukuramena po Epukiro. Epukiro katjo ketjaine make vetwa i Raymond. Owa vinyuru. U nyanda momatjove. Ngunda rukuru. Ngunda rukuru. Amu ita mombuyu. Orukuru tjinene. McJory, ome ri mombato tuho. Wa enda ma utuka. Raymond. Wa kambura. Wa kambura. Omongwa katjo ketja. Omongwa. Omongwa. Omongwa katja ka kambura. Tjiri tjiri, Epukiro kanari kara nongurova ombwa. Raymond ngu ma zu kovinyuru. Otjiuru tji ri pehi. Okatjo ketjatano. Omongwa tja ṱunu konete. Handje ya tara otournament ndji. Ya hosta nu mai tara noho imota. Omongwa tja ṱunu konete. Handje ya tara otournament ndji. Ovanyande uriri Epukiro mba. Raymond. Omuzoro tate Mukuru. Kuva yo katuwo. Okuva yo katuwo. Okatje katje ka hita Omongwa, mai toore kopindi. Potjikando tjitenga. Omongwa ngai kare kozombaze. Tji wa vaka Omongwa, kara kozombaze. Flamingo nga nyande. Flamingo nga nyande. Kuva yo, wa haruka ombunda. Kanene ma tja indjo. Kuva, Omongwa ngai kare kozombaze. Omongwa ngai kare kozombaze. Kapiti, oukatenga wa tei. Kanene korupanda. Ma tukatuka. Epukiro ma tja, come on, Pukiro. Ma tja, come on, Puki, Puki, Pukiro. Ovandu va Pukiro, sekamee, karee kozombaze. Epukiro ngari kare kozombaze. Omongwa, ovita vya Karyenga ngeraka. Otjiuna ange, ma zu kokombombi tja Pukiro. Otjiuna ange, ma zu kokombombi tja Pukiro. Ma tjata, wondja kombako. Tjiuna ange, wa zu koKaatja. Tjiuna ange, wa zu koKaatja. Epukiro tji ra pitisa ra ṱu. Epukiro tji ra pitisa ra ṱu. Omoukoto. Omoukoto, omuyande Mukuru. Tjiuna ange. Tjiuna ange, wa ṱunu konete. Omangu wa Koleka nga tuwane hange. Omangu wa Tjiurimo hange. Ouketanga wa ṱa. Ovavete va Mongwa mave tira okuya kotjimbere. Ovavete va Mongwa mave tira okuya kotjimbere. Mejori. Omuatje wokansela nguru, Ambrose Sipuku Kandji. Ma tja eta mbi kuramene po Mongwa. Mejori ma tja eta mbi kuramene po Mongwa. Tu sute mbwa ongongo za stedi. Mejori ma tja eta mbi kuramene po Mongwa. Kanene ma tja indjo. Owa ri pi? Otjikaperi, omoukoto. Mejori wa vete, Omongwa nga tji kare kozombaze. Omongwa nga tji kare komongwa kozombaze. Epukiro tji ra pitisa, Omongwa wa i. Epukiro ra tara. Epukiro mari tira okuya. Epukiro mari tira. Ke pe wa Pukiro ngu me ya. Maku ya ovandu vevari mumwe kokaatja kemwe. Epukiro mari tira. Epukiro mari tira. Falcao Slam Mbwende Matenduna. Falcao Matenduna. Omongwa nga tji kare kozombaze. Omongwa nga tji nyande Flamingo. Omongwa nga tji nyande Flamingo. Omongwa nga tji nyande o Flamingo. Falcao tja pitisa omongwa wa tara. Omongwa wa tara. Tji tja piti omongwa wa tara. Atjihe tji tja tjiti omongwa mau tara. Falcao Mbwende, omunyande Mukuru wo Black Africa wa hitisa. Matenduna ke na kuka. Pukiro ngari sekame. Pukiro sekame. Pukiro morowa. Pukiro sekame. Mai tjata ondja kombako. Iye, otjikaperi. Ndje inari. Oya kotjimbere ma tja kako katjiperi. Kako katjiperi. Ndino, ndino me kuramene porukondo rwandje, nu hi na ku pepera, hi na ku me patana ko. Tentena kuhanga ma tja we ke kuhungira ku nomunyande uriri, toho ke kumuraera kutja ndino ndi me ku kambura. Tentena kuhanga kamu kambura omuvi. Tja hiti morupare. Mape ya. Tentena kuhanga mape ya. Tentena kuhanga mape ya. Wa kambura Tentena kuhanga. Mba tja Tentena kamu kambura omuvi. Pukiro. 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 Pukiro ire mumbanderu. Pukiro. Kwa sewa kemwe. Epukiro ngari kare kozombaze. Hapo epukiro ngari kare kozombaze. Epukiro ngari kare kozombaze. Mba tja Tentena kamu kambura omuvi. Ma kondo mwino ngwa. Epuki, puki, pukiro. Puki, puki, pukiro. Oindjo. Puki, puki. Kape na epukiro porwe uriri. Tentena kuhanga. Tentena kuhanga kuramene. Wa kambura okaatja. Ma tja mave tomuni ya muhara mu. Tentena kuhanga kamu nyanda omuvi. Tentena kuhanga kamu veta omuvi. Epukiro. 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 Epukiro ngari kare kozombaze. Epukiro ra pakipakaraye. Epukiro ra pakipakaraye ngari kare kozombaze. Epukiro ra pakipakaraye. Omokoto. Epukiro ra tara. Epukiro ra tara. Ra tara epukiro. Epukiro ra tara. Omongwa wa i. Epukiro ra tara. Omongwa wa i. Epukiro ra tara. Puki, puki, pukiro. Opuwo twa pata. Wa kondjo. Eta mbi tje mba pata kanu kotjiwaṋa opuwo. Okunene okuhepa. Ami Baba Tata. Mba kondjo pu mba i. Arikana, wa kondjo tjiri. Wa kondjo. We love you. We love you. Try next time.